Apor abang nelitum chinine, ko-an apor ne, tuve ajo baji 9, baji 10 apor an ke hedi, nelitum sop ta daksi dolang ho. Ta adap si ketheklonglo. Adap jeta morning walk damji pulo, neli hem asor abang hu dak arai, isi me akar theklongloklo. Me akar theklonglok kosonsi kekar ma, adap prang le masi kai ma pulo. Cham ta chamvok mati. Amat aphi arai damlo masi bong do. Anke aphi lang-et lo lake petrol bomb. Aphi anke arai langlo dak ingchin 12 mm angchin along. Lapu 3 foot, 4 foot bak doji. Hala dak ta bosta lapen pekok-o si hedi, petrol pachamsi lapu nangkevar do. Athema isi abang ke me chotangdetlo, isi abang ke me choche, anedetlo. Aphi chinithu abang ke ako laso mir arong do, laso mir arong angsong ta aru petrol bomb hini dolang. Anke hadak langlo isi abang ke hala, ki koi, me cholo. Hala mir ta thihoi hailo lapen duita petrol bomb abang ke ingboplo. Lasi lake apak le klem mo, akemesak akam kalilo, akhengno akamlo, election kepathu along mane kehai kerem dobompo. Lake ili ta pathubomlo, hai kehai ta dolo, kerem ta dolo. Laso pano pen je opposition atum aphan kepavirji mate, kepavedetji horojontro kekhuri abang ke, labang ke akemesak akam kali, democratic country along abang ke lahai kerem kehai kedobompo. Lasi apak le kuri noi itum District Congress hoi lapen neli 108 Bokajan LA a candidate hisap chu non dhu pathudun abang pen ke laso bostu abang ke highly condemn lo, lason viang ne. Lapen kadokave Karbi Anglong arat do-an aphan ta choningrilo, je along tin tame ingsamri ingsamdop, ning kangsam atomon si pajap nang. Lason ke vinang ne. Opposition dolo pote lake akeme aphanlo. Keheno keme jongdunpo, thandunpo. Halatum abang chedeng thek nang. Lake belek party ke kalilo lake. Je lason le opposition aphan kevi pulote, kehai atum mate BJP jitu ajahak atum otlangno atum si keklem akam pusi neli ahin pen kejongponlo. Lalo. Aphrang SP aphan jonailo, SP abang monit nangtoilo, a-team nangtoi pensi, ladak kadokave kedo-an ahormu ta hedi, bong throk do, ingchin ahormu hini do, me kekai pen nangkevar, lahai anta police atum si seize kuri ponsi, to dap sop ponlaplo. Lahelo pini alam, jitu tuve alam aghotna ke. Bang lake ning duklo. Je democracy country abang ke election abang ke lake kerem kehai dolo. Komane kerempo, mane kehaipo. Lasi haidet atum si kerem aphan do heading palang ave. Pa kerem atum ta kerem aning koi pasi komane kerem kehai hem ketek dam nangji pine neng pu lake aron ave. Lasi non abang ke first time lo Karbi Anglong abang ke. Je komane kerem ahem damsi petrol bomb vardamsi ahem me pachoning, ba ahem ri me kai daming, lake phurkimo along lake Karbi Anglong ke lake avepin lang lason abang ke. Ahok lo tema, aphrang phrang 1986 lo movement adhu lahai abang ke kobat kobat dolo. Tame election kerem kehai pen komane hem kai tek dam, komane hem me kai dam, labang chokche pik alam lo. Lasi laso netum ahin pen puji abang ke, laso ahormu abang avedet nangji. Karbi Anglong abang ke suluk sodak dolo pulo tangte, mo ephrang kevangji, ma ephrang kevangji ove kimi atum aphan akimi atovar kali. Pa Karbi Anglong arat aphan Karbi Anglong a-politics abang labang ke Assam angkang along kimi-o alam kali. Lasi non abang ke ahokpet pudamlo pulote, kerem atum abang ko-an aning khonduk do, ko-an aning ke-oi do. Halaso angbong si ako aju komane hem damsi petrol pump varsi hem me kekai dam aja dam, labang ke chokche pik alam lo, ning dukpik lo, lasi netum choningri lapu henlo, madu le klem tame, ba madu a-party aphan tame, labang klem nangne, ape madu adol tame, labang klem nangne. Te democracy country abang le opposition party abang dovek nang. Opposition party jongsi strong lo pulo tangte, ruling atum abang kam klem kedam aphan joy kipo. Alangtum abang kechok kechokche kepakeng dunji aphansi opposition leader kena kenangveklo. Jongsi democracy country alongsi opposition leader ave, opposition a-group atum ave pulote labang ke democracy country kalilo. Lasi ne choningri abang nangtum hoi pela pu henlo. Madu le klem sitame, labang ke chokchedetlo, condemn lo, lapen netum ahin pen puji abang ke, law and order atum labang ke ingsai vek nang, tarlu vek nang, madu klemde alangliphan ingsai vek nang pusi netum ahin pen choningrilo. Non abang ke ahok pen asong pu kodamlo dakpo. Komat asong nong klem dak asomni. Non padap SP atum vanglo pulo latum lip tarliplo. Lasi non abang ke komatsi dopo non. Karbi Anglong ke Congress pen BJP si non abang mainly kachedan. Pulote non kehai atum komatlo? Kerem atum ke kerem ahem ke lake varamde. Kehai party atum si labang ke klem tahai, inut banghini kechokche atum. Sob ama kali lata. Inut banghini kechokche atum, hoitu anong ave kangri kangkrang pen halaso aning jangje, je la nangthurun der apot, netum la-an si vote haihe apotlo pu aning jangje pen tong kevar one. Mante alangli Roton Engti dokok ajoine pen alangtum kehai abang sung-olo ne pini. Pulo tangte labang ke ruling atum aphan ta matha memelo. Athe netum ke opposition menaklo mati. Lasi lahenlo.